Anthony Delon, 3 ans après sa mort, son bel hommage à sa mère Nathalie. À l'occasion de la date anniversaire de la mort de sa mère Nathalie Delon, qui nous a quittés le 21 janvier 2021, Anthony Delon lui a rendu un vibrant hommage sur Instagram. Cela fait 3 ans qu'Anthony Delon a fait ses adieux à sa mère, la comédienne Nathalie Delon, décédée le 21 janvier 2021, après qu'elle a lutté contre un cancer du pancréas. À l'occasion de ce triste anniversaire, le fils aîné d'Alain Delon, qui livre actuellement une véritable bataille juridique à sa sœur Anouchka Delon, au sujet de la santé de leur père, a rendu un hommage émouvant à sa mère. Pour ce faire, il a posté une courte vidéo sur Instagram. Dans celle-ci, on le voit plaisanter avec sa mère et sa tante, qui sont les seuls visibles à l'écran. En description, Anthony Delon a ajouté le texte suivant. 3 ans déjà. 21-1-21. Tu es parti entouré de ta famille et de tes amis, dans la tendresse, la joie, l'attention et le respect. Des valeurs que tu as su transmettre tout au long de ta vie. Miss you more than ever, mother. Tu me manques plus que jamais, mère, en français. L'unique épouse de l'acteur Alain Delon. Le jour du décès de sa mère, Anthony Delon avait annoncé la triste nouvelle sur Instagram. Il avait tout simplement posté le message suivant. RIP maman, sur un fond noir. Il avait ensuite transmis un communiqué à l'AFP, dans lequel il avait précisé. Ma mère est décédée ce matin à 11h, à Paris, entourée de ses proches. Elle est morte d'un cancer rapide, rapporte-elle. Nathalie Delon était la seule femme à avoir épousé Alain Delon. Leur mariage a duré 5 ans, de 1964 à 1969, ont également rapporté nos confrères. Anthony Delon, qui a suivi les traces de son père dans le milieu du cinéma, a vu le jour quelques mois après le mariage de ses illustres parents. Nathalie Delon, qui avait fait ses débuts de comédienne aux côtés d'Alain Delon en 1967, a perdu la vie à 79 ans.